Jungka pas konteoni 12 angka puribanya kau boros tongo olah katharmani suara tabu olah katharmani suara ni kok sawan takuro angor no suar ni kok se ranai norok saimano poito khlai yasini norok lama koroi takjak mutai rok ni yago khlai tongo takjak mutai rok le mungsa samung se chukya heke norok sidi khoroksa phano kaitoni phawa bai sapojagoi jisu no gaijathum hinui swraiui manya ya khoroksa phano kaitoni phala bai sarjagyai jisu no subrai hinui saui manya phalarwmani suar podre pod tongo tamokhe waisa phala kaisa no kaitoni samung khlainani podre pod lama tongo tamokhe samung khlaijaknai subrai kaisa no kaitoni samung khlainani phan podre pod tamokhe jotono samung khlainani phan rwnai kaitora kaisa no jotoni bisingo phala tongmani abo bebak ni kaham ni bagui mungsaya khe mungsa phano sijago khoroksa no phala kok elemi saru tei khoroksa no phala no sima nukma kok saru khoroksa no phala no poito khlai rwo tei khoroksa no bo hamya hamrwna phan rwo phala khoroksa ha o nukya samung khlaina phan rwo tei khoroksa no kaitoni kok sana suar rwo tei khoroksa no podre pod suar no kaitoni phala rwmani dasini nani suar rwo tei khoroksa no hamung sini ya kok sanani suar rwo tei khoroksa no hamung sini ya kok no swbai sanani suar rwo haibano phala kaisa no omo tei rok bebak no rwo bo muchungtwi khoroksa no podre pod suar rwo bedek kwbangma bwsakle kaisa bedek kwbangma bwsakle kaisa kristo wngkha bedek buphra gwnang bwsak bedek buphra kwbangma tongphano bwsakle kaisa se abo haikhe judai rok bo buini borok bo seleng rok bo selengya rok bo chwng bebak no bwsak kaisa wngna bagui phala kaisa bai baptisma wngbaikha phiya chwng bebak no phala kaisa no khamjakha bwsak wngkha bedek kaisa bai swnamjak ya bedek kwbangma bai swnamjak yakung ang yak aboni bagui no ang bwsakni ya hinui sama bai bo bwsakni wngya phiya khunju ang mokol ya abo bai no ang bwsakni ya hinui sama bai bo bwsakni wngya bebak bwsakno mokol wngbaikhe bo bahaikhe granai phiya bebak bwsak khunju wngbaikhe bo bahai nainai tamokhe kaitor bo muchungtwi bebak bedek no kaisa kaisa khe bwsago thepai rwkha bebagui bedek kaisa suchuk wngma de bahaikhe bwsak wngkhamu tamokhe bedek kwbangma bwsakle kaisa heke mokol yakno ang nono samung nangya hinui saui manglak bokhorok bo yakung bo ang nono samung nangya hinui saui manglak tamokhe chwng kebil hinmani bedek rok se teibo samungo nango phiya chwng samung nangya hinmani bedek rok no kaham khe naikugo nukkugo bwsakni bedek naithok yarok no kaham khe naijakugo chini bwsakni bedek naithok rok no abo haikhe naina nangya sak nangya bedek rok no kotor khe manuknatwi khe kaitor bwsakni bedek rok no thepabaikha omo twi khe bwsakni bisingo fer naima kwrwi tamokhe bebak bedek rok no kaisa tei kaisa no baksa khe nailai o bwsakni bedek kaisa
sajak khe abo bai baksa tei bebak no sajago phiya bedek kaisa kaham honjak khe tei bebak bedek no abo bai baksa tongthokjago haikhe norok wngkha kristo ni bwsak khoroksa wngkha bini bede haikhe kaidor mothao chongkhor rok no bwsago tonkha aboni ulo khe derek rok no aboni ulo khe phwrwngnai rok no tongkha abo hai khe no ha o nugya samung khlainai rok no hamya hamarnani phan rwjaknai rok no buino chubanai rok no nainai nuknai rok no phiya hamung siniya kok sanai rok no tongkha jotoda eba khe phwrwngnai ba jotoda ha o nugya samung khlaiba jotoda hamya hamrwba jotoda hamung siniya kok saba jotoda samung siniya kok swbai saba nangmani sowar rok bagui se norok khatung di tabuk ang lama kaham kubun no norok ni thani phunukgo kwthar buya kaisa hamufai tongo.